Chinram Au Aw thazaang in pe in rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni hi December ni 20, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Lailengpi khuapi ukawknak upadi ding nemhnget a si zo tiin MDF in thu an suah. Ralhrang in Sinku khuapi an la sal zo. Ralhrang 10 an thi. Ṭawngta peng sung ih lut ralhrang 30 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Lailengpi khuapi ukawknak upadi ding nemhnget a si zo tiin MDF in thu an suah. Chin ralkap MTC MDF cun Lailengpi khuapi ukawknak upadi ding cu meeting in an nemhnget zo thu le Mara ramkhel kaihruaitu ding ramkhel committee PSC khal an din zo thu mipi theihternak an nei. December ni 11 ihsin ni 14 tiang Mara ram sung hmun pakhat ah meeting an nei ih agenda thar le upadi ding pawl an nemhnget theimi a si. Lailengpi khuapi ukawknak upadi ding hi kawngsil hmaisa ṭum ah kan nemhnget thei lo. Culai ahcun caan kan nei mal tuk ih nemhnget thei lo kan si. Tuiṭum meeting ah kan nemhnget thei. Ramkhel committee cu hmailam ke kan kar vivonak ah kan rualpi ṭha pawl thawn cak sinsin ih ke kan kar tlang theinak ding hrang ramkhel lamah ṭulsammi a tam vivo ih tuiṭum ah felfai ten kan run din. Kan neih ciami cu a si ko nain a hmin kan rak sak lo. Tuiṭum meeting lawngah felfai ten kan din, tiah MTC thupuangtu cun a sim. Mara ram kaihhruai awk dan khal tu hnak ih ṭha sawn dingin dan remtu ding committee khal an din. Dan pathum an rem ih dan thar pakhat an thun lut. Cu pawl an relkhawm ih Lailengpi khuapi ukawknak ding upadi ding an nemhnget thei. Dan dang pahnih cu dan ngantu committee pawl kut sungah an ap. Meeting ahcun Mara ram a hnget sinsinnak ding le kilhimnak lam telin ramkhel lam, kilhim awknak lam, harhdamnak, fimzirnak le ukawknak thawn a pehpar awmi agenda 24 an rel ih an nemhnget thluh thei. Kan tumtahmi cu kan rualpi ṭha pawl thawn ralhrang kan do tikah cak sinsin thei dingin hmailam pan vivo kan tum. Cun Mara miphun pawl in kan neih ciami ramkhel lam covo pawl sungsal lo ding. Cun Myanmar ram sung um nu le pa mipi zate in zalennak kan ngah theinak ding hrang thutluknak tuah thei dingin hleice zetin kan rel, tiah MTC thupuangtu cun a sim. Hi meeting ah hin ramsung ramleng ihsin kawngsil sungtel pawl, CDM pawl, committee sungtel pawl, thuṭhentu tlangbawi pawl, tualsung hriamkai lam ihsin kawngsil sungtel pawl, mibawmtu pawl kom lam ihsin khuallian sawmmi pawl le zingzoitu pawl telin mipum 78 meeting an kai thei, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang in Sinku khuapi an la sal zo. Manli ramṭhen Sinku khuapi le Manli Tapik Cin lamzin par ih um Leppanhla khua cu tini zan December ni 18 ah khan ralhrang pawl in an la ngah sal zo, tiah PDF palai in a sim. 1027 operation a ṭum hnihnak thawn aa rual ih an rak fehpi vemi Sianman operation sungah Manli PDF le an ṭuanpi pawl in ralhrang pawl thiamfai ṭheh in Sinku khuapi le Leppanhla khua telin Sinku peng zaten an rak la fel thluh thei. Sinku peng zate an sun ruangah ralhrang pawl cun an duhduhnak hmun bom an thlak ciamco ih nitin mipi an thah rero ruangah tualsungmi pawl khal khuapi sungah zohman tlung ngam loin tuihsun ni tiang raltlan in an um lai. Ralhrang pawl cun Sinku khuapi la sal dingin November thlacem hrawng ihsin Mataya lam in an lut ih vanzam kah bomnak drone pawl rinsan in hmunram an rak nor sal ih tini zan December ni 18 ah khan Leppanhla khua le zan hnu ah khan Sinku khuapi pawl an la kir sal thei. Ralhrang pawl hin hnuailam hnakin vanzam le drone koko an rinsan. Vanzam thawn luarkai tukin bom in thlak ih an lak ngah salmi a si, tiah PDF palai cun a sim. 1027 operation a ṭum hnihnak thawn a rual ih an rak fehpi vemi Sianman operation sungah Sinku peng zate, Tapik Cin peng zatek 80 le Mataya peng zatek 60 cu PDF ṭangrual pawl in an rak la thei ih Manli, Mataya, Tapik Cin lamzin khal pumhlum ih an control thei vekin Manli khuapi thawn peng 10 hrawng ih um ralhrang camp pawl tla kum khat sung an control sak thei. Asinain linghnin ruangah dothlengnak sualtu pawl in raldo an cawl lawk ih cumi cu remcang ah la in Min Aung Hlaing le ho pawl in timtuahnak an rak nei ciamco ih Manli ramṭhen sung ihsin an sun zomi hmuahhmuah la kir thluh sal dingin Manli khuapi ihsin operation an run thok. Manli khuapi ihsin Manli, Mataya, Tapik Cin lamzinpi hrutin hmunram nor ih lut ralhrang pawl in July thla ah khan Manli khuapi thawn peng 10 hrawng ih um an sun zomi ram pawl an lon ngah sal hnu August thla ah khan Manli, Mataya lamzin khal an control ngah thei. Cutin November thla sungah khan Mataya peng an la thei lala ih tui December thla sung khalah Sinku khuapi le Sinku peng sung ih hmun thupi ṭhenkhat an run long bet lala thei. Curualrual in khallam ah le Tapik Cin khuapi an sun hnu ihsin Tapik Cin peng Khonamai khua le Ṭunnge khua kiang ralhrang kem pawl va fintu ralhrang pawl cu Min Aung Hlaing le ho pawl in vanzam hmangin minung an rak kuat bet ih kan dungzun thla ihsi khan ralhmai an rak nor ve. Cu pawl khal in July thla ah khan Tapik Cin khuapi an rak la. Tu ah hin ralhrang pawl hi Tapik Cin Manli lamzin in hnuai lam panin an suk ih kan dung December ni 15 ah khan Zayakun khua an la tiin tualsungmi pawl cun an sim. Tapik Cin peng khal a zate deuhthaw in ralhrang pawl in an la ngah zo ih nisuahnak lam le thlanglam kau ih um suisuahnak hmun ṭhenkhat hrawng lawng PDF pawl kut sungah a tang thlang. Kum khat lenglo sung pum ralhrang pawl um nawn lonak Sinku peng khal ram tam sawn ralhrang pawl in an la ngah zo ih khuate ṭhenkhat hrawng lawng PDF pawl in an cia neh thlang. Tu ah hin kefe ralkap pawl an thlen ban hrih lonak khuate pawl ah jet fighter rori hmangin bom an thlak rero zo ih Sinku peng le Tapik Cin peng ihsin Irrawaddy tiva kan ih raltlan pawl khal bom an thlak rero. December ni 17 khalah Tapik Cin peng Chawngtale lawngcolh hmun ihsin tiva heikantu raltlan pawl bom an thlak ih minung pasarih an thih tlunah hriamhma ngah khal tam tuk an um. Kan dung November thla khalah Mataya peng sungih an sun zomi ram pawl lakir sal dingin vanzam rinsan ih hmunram an nor lai ah Mataya peng le Sinku peng sung khuate pawl bom an thlak ciamco ih mipi menmen 20 lenglo an thlak that zo. Ralhrang 10 an thi. Sakai ramṭhen Monywa peng khuate pawl ah thlatin an khon ringringmi tangka khong dingin le ei in hawl ding ih vak ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih minung 10 rori an thi, tiah Butalin Mobile Team ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 16 sun nazi 12 hrawngah Monywa peng Sette Kun khua ah kem to in kiangkap khuate pawl ah thlatin an khon ringringmi tangka khong dingin le ei in hawl ding ih vak ralhrang ralkap 20 rual lai cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Nazi 1 hrawng an kap aw ih raldo bawmtu ding ralhrang dang an thlen ruangah PDF ṭangrual pawl dung an sip sal. An kah awknak hmun hi Monywa hrambun nitlak sak lam ralhrang hmunpi thawn peng 2 hrawng lawng hla aw ih Ceusipung Pukpi Battalion, Amata 508 thawn khal peng 1 hrawng lawng a si. Curuangah raldo bawm aw dingin ralhrang tampi an thleng ih PDF ṭangrual pawl khal kulhbet an tuah hlanah dung an sip thluh. Kahdohnak ah ralhrang lam ihsin minung 10 an thi ih minung panga in hriamhma an tuar. Monywa hrambun nitlak sak lam ralhrang hmunpi le Amata 508 Pukpi Battalion ihsin howitzer ralthuampi thawn vei 20 lenglo an kah bawm nain PDF ṭangrual pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang thi umzat kan zingzoi bet rero lai. Ralthuam pawl va lak kan tum nain ralhrang dang an thlen man ruangah le meithal cerek kan neih nawn lo ruangah zianghman la ngah loin dung kan sip sal. Meithal kan la thei lo ih poi kan ti tuk rori. Tui kan kah awknak hi Ceusipung Pukpi Battalion kiangte a si. Kah awknak suah ve tein Khutan khuataw lam ihsin ralhrang dang an thleng hngal ih mithi ruang le hriamtuar pawl zawn in dung an sip sal. An zatein Namakha sungah an vong sip thluh. Cerek kan nei nawn lo ruangah kan kap bet thei nawn lo, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Butalin Mobile Team, SAF, Suiṭikan Alliance Battalion, Monywa pengkulh Battalion 2, Battalion 25, Company 4, Monywa peng Pakapha le Monywa peng Ṭaine Hnit pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ṭawngta peng sung ih lut ralhrang 30 an thi. Manli ramṭhen Ṭawngta peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak nuai ciamco ih minung 30 rori an thi. Do awknak suah lai ralthuam thlak in surrender tumtu ralhrang pawl khal anmah le mah an kap that aw, tiah Ṭawngta PDF ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 2 ah khan ralhrang bur thum in Ṭawngta peng thlanglam hmunram an nor lai ah PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Nazi 3 hrawng an kap aw ih do awknak sosang tuk lawlaw. PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak bawh cia ih hmaitlang ralhrang pawl thawn meter 50 hrawng ihsin hmun le hmun rori in an kap aw. Hmaitlang phuai pawl cu an zate deuhthaw in PDF ṭangrual pawl in an rak kap that thluh thei nain ralhrang dang an thlen bet ruangah nasa zetin an kap aw ciamco sal. Hmaitlang phuai pawl an zate deuhthaw ih an thih ruangah a tang umsun pawl cun ralthuam thlak mai an tum nain dunglam ih hong kaitu pawl in an kah that, tiah PDF hotupa in a sim. Hiti vekin ralhrang pawl anmah le mah an kah aw ruangah le kahdonak sungah minung 30 lenglo an thi ih hriamhma ngah khal an tam. PDF ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha pathum in ram le miphun hrang an nun an hlan. Caan reipi an kah aw ruangah le ralhrang dang pawl in ralthuampi sniper pawl thawn cawl lo rori in an kap ih PDF ṭangrual lam khalah cerek an daih nawn lo ruangah PDF ṭangrual pawl dung an sip sal. Minung thlau awk tuk ruangah le ralthuam hai daih lo ruangah a si bik, tiah Ṭawngta peng PDF ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Ṭawngta PDF, One More Kulam, DSNDA, Pukpa PDF le Wailawng Ṭaihne PDF pawl in ṭangrual in rak do khawmmi a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.